zatrzyma. Welcome, today I will show you how to replace the motherboard in iPhone 11 Pro. Wyglądają przedmieścia tego Kalabaru. Wydaje się bardzo spokojnym miastem, bardzo takim luźnym. Tam, słuchajcie, już jest rzeka. Możliwe, że jeszcze jutro rano podjadę, żeby zobaczyć, jak to wygląda, bo chciałem dzisiaj pojechać, ale powiem wam, że trochę zmęczony jestem. Boli mnie dupa i ogólnie zrobiłem teraz w ciągu 2 dni, wczoraj i dzisiaj 700 coś kilometrów i trochę mnie to zmęczyło. Jednak ostatnimi czasy robiłem mniejszy dystans za każdym razem. No i nie byłem, że tak powiem, na to nie byłem, jakby to powiedzieć, w sztosie, jeżeli chodzi o robienie kilometrów, ale po prostu musiałem się spiąć, żeby tutaj dojechać. Zamówiłem sobie, słuchajcie, Bolta, żeby podjechać pod rzekę. Myślałem, że nie zdążę, ale jednak Bolt zrobię dzisiaj zamiast jutro i powiem wam, że chciałem zamówić z ulicy taksówkę, ale przypomniało mi się takiego tutaj znajomego, napadli i okradli taksówce w Lagos i tak sobie myślę, chyba nie chcę, żeby ktoś mnie obrabował. Tak więc poczekamy na Bolta. Podobno jest tak, że pokazuję wam cenę, oni się nie zgadzają na tą cenę i wam mówią, ile będzie kosztowało finalnie, tak więc zobaczymy, co będzie, jak przyjedzie tutaj mój taksówkarz, nie wiem, czy to mój taksówkarz. Zobaczcie, moi drodzy, jedziemy Park Millennium. Mam od razu atrakcję od gościa, który to opowiada mi całą trasę, całą okej. Zobaczcie, i park, słuchajcie, bardzo ładnie tutaj jest. Zaraz zachód słońca. Wielka flaga, słuchajcie, tam powiewa Nigerii. Jedziemy w stronę właśnie naprawdę ładne dziewczyny w ogóle tutaj na mieście. Ja słyszałem, że po godzinie 6 lubią się ładnie ubierać, takie w ogóle, wiecie, że robi się późno i wypada się ładnie ubrać. Tak słyszałem. I źle, że opuściłem Lagos tak szybko, obiecując wam wywiady, nie wywiady i nie wiadomo co jeszcze. Ale tak naprawdę, słuchajcie, gdybym tego nie zrobił faktycznie, jakbym wczoraj nie wyjechał, no to nie wiem, kiedy bym przekroczył granicę z Kamerunem. A problem jest tego typu, że tak jak wam chyba mówiłem, czy nie mówiłem, są w zasadzie 3 granice. Zobaczcie w kolejnym odcinku. Jedna jest bardzo mocno offroadowa, około 20 godzin stąd, słuchajcie, jazd. 20 godzin stąd. Tu Google pokazuje 16 czy 15 godzin, ale to jest, słuchajcie, offroad, więc może zająć pewnie więcej, nawet mówię, około 20 z przekraczaniem granicy i później za 20 godzin, słuchajcie, z powrotem, ale ładnie to jest, z powrotem, słuchajcie, jadąc na południe Kamerunu. Druga, słuchajcie, granica to przeprawa łódką. Jak ją zobaczycie, to się normalnie przeżegnacie. Taki kosmos. A trzecia to jest ta, którą ja będę jechał, czyli konwój policyjny, ponieważ jest bardzo niebezpieczny region, tam podobno strzelają, więc no warto... Znaczy no, nie puszczą was podobno bez konwoju. Także to jest turbo taka. Wziąłem gościa. Zapisz mnie. Poczekał, porobiłem foty. To trzeba iść na kosa. Pytam go, ile on chce, mówię, 5000 to jest 10 zł. Dałem mu trochę więcej. Dobry chłopak, dam jeszcze numer. Chodzi tu o checkpointach. Ale to nie koniec Nigerii, jeszcze słuchajcie, będzie, no jeszcze czeka mnie trasa. Niełatwa, tyle wam powiem. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się krótko. Na razie, hej.
Słuchajcie, to jest jollof rice, jajka, sos i smażony ryż. Chodzę tutaj od godziny. Cała część tego wybrzeża jest zagrodzona w ten sposób. Tam też, słuchajcie, będą chyba budować, chcą remontować albo remontują. No i siemano, witam serdecznie, moi drodzy. Kolejny dzień w Ganie. Jedziemy chyba dzisiaj do Akry, czyli do stolicy. A zaczynamy sobie kierunek od śniadanka. Zjemy sobie, słuchajcie, pyszny jollof rice. Pewnie interesuje Was, co tutaj jadam, słuchajcie, w Ganie. Ogólnie tutaj jedzenie jest o wiele bardziej odżywcze jak w innych krajach. Z reguły mają rybę lub kurczaka, ja tu nie jem. Dlaczego? Nie chcę mieć problemów żołądkowych. Good morning, can I have a jollof rice, please? And 2 eggs. Do tego biorę, słuchajcie, 2 jajka sobie, troszkę sałatki. Eat here. Yeah, but it's okay, you can give me plastic. It's okay. Just a jollof rice. I don't know how much, just give, I'll tell you. Yeah, it's fine. It's fine. And 2 eggs, please. And the sauce. And the, yes. No i tak to, słuchajcie, wygląda. Troszkę warzywek, troszkę jajek. I ufam tutaj mięsu lokalnemu. No i sos, yes, sauce please, yes. Akrze, nie powiedziałem wam, stolicy Gany. Wyczytałem kilka informacji, że podobno ciężko się tu, słuchajcie, kręci materiał, że to było jeden z najtrudniejszych miast do nagrywania w Afryce ogólnie, nie tylko zachodniej. Zobaczymy, to się okaże. Ogólnie powiem wam, że póki co Gana jest bardzo fajna, jeżeli chodzi o jakby nagrywanie. Nagrywamy się przyjemnie, ludzie są bardzo sympatyczni, są bardzo mili, są bardzo otwarci, byli tacy chętni do porozmawiania. Wiadomo, nie wszyscy, ale większość. Zobacz, jaka tam fura stoi stara. Idziemy coś zjeść. Powiem wam kilka ciekawostek ogólnie na temat miasta. Ogólnie sobie Akra to stolica, taka wiecie, modowa tutaj Afryki Zachodniej, bo to ludzie się, jak wiecie, ubierają w takie dość specyficzne stroje. Nie wiem, zobaczymy, czy to się uda zauważyć na ulicy. Nie wiem, w której części miasta. Ja w ogóle w ciuchach, słuchajcie, sportowych boksu tajskiego, no bo nic innego nie mam. Wybrałem ciuchy pierwszy raz od, nie wiem, chyba 10, 12, 14 dni. Pierwszy raz wybrałem ciuchy. Nie miałem wcześniej takiej możliwości. Cały czas były jakieś problemy, bo słuchajcie, wołali mi 120 czy 140 za
za pranie, więc po prostu nie prałem, no bo są chore kwoty. Teraz zrobiłem 2 prania, zapłaciłem nam 40 zł, ale no, czy no 40 to nie jest to 40, prawda? Jak matematyka mówi. Idziemy się przejść, zobaczymy co to ciekawego jest. Na mojej dzielnicy jestem w hostelu, który jest bardzo drogi. W ogóle też wyczytałem, że Accra jest cholernie drogim miastem. No i tak jak mówię, te hostele, chociaż stanu jedzonko rewelacyjne, tam słuchajcie, zarazem knajpkę zaraz przy rzeczce, pokażę wam. To słuchajcie, tu jem, słuchajcie, do bólu, naprawdę do bólu za 8 zł mniej więcej. Coś koło tego. Słuchajcie, biorę zawsze 3 jajka, do tego biorę ryż i słuchajcie, najedzony do pełna. A, co tu jeszcze wyczytałem, słuchajcie, żeby uważać na mostach, żeby nie nagrywać żadnych mostów, bo podobno, słuchajcie, policja podchodzi i was łapie i gdzieś tam wrzuca czasami, albo zabiera telefon, albo dopierdza gdzieś tam nawet może wrzucić, tak słyszałem, że bardzo restrykcyjne. A, i tak mówię, stolica mody, wszędzie, słuchajcie, są krawcowe, więc może, słuchajcie, sam sobie uszyję takie lokalne ciuchy ganijskie, zobaczymy, bo naprawdę są bardzo ładne, ale to dopiero będę jutro, słuchajcie, będę myślał co ja, dopiero przyjechałem, to ruch uliczny, wiadomo, jak to w tych miastach, nie wiedziałem czego się spodziewać, nie będę kłamał, całkiem okej, bym powiedział, ruch uliczny dało radę przejechać bez żadnych, że tak powiem, stłuczek, więc jest okej, dzielnica fajna, muzyczka leci, więc jest git. Patrz, tu pani robi jedzonko. Bierzemy sobie kokosa, słuchajcie, do 7 cedisów lokalnej waluty, czyli to jest niedużo, jakieś, no tak drożej jak w innych krajach, około 4 zł chyba. Nie ma ich taniej, nie, co ja mówię, kurczę, źle mówię. O wiele mniej, zaraz sprawdzę, tylko zerknę, patrzę, to taki papier, dają wam wodę kokosową, nalewają do kubeczka, dają chyba cytrynę, patrzę, ale kozaczek będzie. 10, słuchajcie, kosztowało, w sensie 10 cedis, czyli to jest 3 zł. To nie jest najtaniej, ale jest tanio, ale gdzieś tam kubeczek chyba, bo coś tam to powiedział, że jest 10. Normalnie chyba jest 7, czy mały jest 7, jakoś tak. Ale ogólnie no 3 zł, nie ma tragedii. Słuchajcie, w Sierra one były po złoty 60. Tam słuchajcie, po 5 dziennie człowiek pił. 4-5 dziennie. Ale to w porze, słuchajcie, najadłem się i napiłem za 10-12 chyba złotych, także spoko. No i nie ogarnąłem sobie na jutro, zobaczcie, dużo takich dużych właśnie motocykli jak ja mam. Czy to Tenery, czy Afrika Twin widziałem, że ludzie mają, więc powodzi się, słuchajcie, są naprawdę drogie motocykle, jak na standard afrykański, kupa pieniędzy. No i siemano, dla was serdecznie, słuchajcie, kolejny dzień w pięknej, gorącej Acrze. Idziemy pozałatwiać dzisiaj rzeczy ważne, zapraszam. Zrozumiałem tutaj, słuchajcie, że nie dotrę na czas do Kapsztadu i nie ma co się ścigać. Tak więc miałem już tutaj 2 noce, zostanę 3. Dlaczego?